Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah. Pasahaton selamat hari Minggu madihamu amang. Inang remaja napasepulung namandohoti ibadah di gereja nang di bagasta marsada-sada. Selamat hari Minggu madihamu amang inang parhaladonam. Huriani tuhata nahina holongan marsada ni roha mahita muse sadarion lau memuji tuhata di minggu kuasi modo geneti atong sian nasa roha dohot apor seaon tapasangak matuhani tapuji ma ibana marhite ende pujian songon topik ni minggu ta sadarion marparange hobar tuhata ni debata. Tapuji ma tuhata marihite buku eden nomor 580 ayat sada ayat tolu dan dohot ayat opat. Ro doau Tuhan Tuho. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadian na tumapal langit dohot tanaon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na baru tubui, disusuna dengan naso mangaci, asal magadahamu marhite siani, molo tungnunga di daihamu basar ni Tuhani. Puji hamu madebata hagagotai, olo pekamu madebata ni si Jakob. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mulia sedo hami Tuho, ala ditaluh kodo dosa dohot hamatian, marhiti-hiti hama matemi, ala disendangi hol tanoman nami, asa marpakirimon da mangulu hami, ala ni haheheon mi, dak polam bema biar hami mida hamatian, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di paucak kodo hami sian hoholomon tu hati uron, sian hamatian tu hanguluan. Atong pargogoi mahami mamuji dot mangoloi ho ari-ari, pasangan pokko di bagasan hapor seon na mangulu, pai masatami tu labungmu. Amen. Tapuji matuhata marite buku eden nomor 206 ayat tolu. Nadisod doa Tuhan.
Nyak kamu mah patik ni debata. Ima patik parjolo, satu patik paupaton. Patik parjolo. Audo Jehovah debatam, ninna debatatta. Dang jadi marakup au bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu manang ahan di benua gijang. Dohot na di benua tongahon, rodi di bagasan aik na di toru ni tano, yang go tunggawe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni di bata, yang go soture dalanna. Ai hona uhumna dosogut akan marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamu ma pabadion ari minggui. Dina ono maari ma ulahamuna sa siulaumu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe namange beati hutam. Ai dina ono mari do ditopa debata langit do tano, dot laut, dot nasa isina. Dungi maradian do ibara di ari papitohoni. Di baheni do ubahena di pasu-pasu debata Jehovah ari paradian nai. Jala di parbadiai. Ido sahatna. Rap mangido gogo mahita tu debata, lau mangulau na hambar tu patik nai. Ale Tuhan debata, saya para gugui memahami, mangulau na hambar tu patik ni. Amin. Tapuji mang Tuhata, mari tia buku Eden nomor 165, sian ayat 2, 1 ayat 3. Nabasa do roham tuau. Dosa tatu debata. Ali Tuhan debata pargoku na sohatu dosan para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangluhami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo ni habang sahabadion mi manapoti jala mangagukon dosa nami. Macay jot-jot war sayami ho. Marhiti-hiti pikiran, dohot hata, dohot pambahinan nami na roai, dang huhawalongi hami hosyan na sa rohanami, dohot na sa atete nami, dohot na sa totinami, dohot na sa gogonami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubay kami. Di baheni tamado di masanmu, jalahuman muhami tu hamatean sa leleng nilileleng nai. Alay na maporos mahami nuwain tu asin ni roham na gudangi. Mangidos yan na sa rohanami. Hasesan ni dosa nami sa luhut na. Sa yurupi mahami paubahon rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus
anak kaholongan ni roham si pangoluhami dot ala ni guarmu dabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringa Tuhan sesan ni dosa. Songono dohatan ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho au marhiti sian akka dosam. Jalan nunga dilojai ho au marhiti sian akka hajahatonmu. Au tutu. Au satiri manalesei akka pangalosim ala ni hadiriyokku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madi debatana di kijang. Amen. Tapuji matuhata marhite edde puji-pujian siankur Immanuel.
Tapuji matuhata marhite buku eden nomor 120 sia ayat onom dohot ayat walu. O Yesus na pangoluau. Tabukama bibelta jala tatangihon mahata ni debata naga beturpuk epistelta di minggu sadarion ima tersurat di pengungkapon bidu 20 sada memuka sian ayat 5 satu ayat pitu tajahama margati soring dunge didok nahudul di habang saima idama salhutna do hupai baru jadi di dogma surat ton mai ai haposan do akka hataon jalan asitong Laos di dogma tu au nunga saut au do parjolo jala parpudi bonana jala ujungna lehono kuma tu nama wasian mual aek hangolwani sopola ku horon tianon ni namonangima saluhutna jala au gabe debatana ibana gabe anakku ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala no pepsa amen tabujima tuhata marhite edi puji-pujian sian kur ina Debora.
Tapuji matuhata marhiti buku ede nomor 710 walu ayat sada dot ayat tolu hubege Yesus maju. Yesus maju, bege Yesus maju, si palua maju, porsan silang ihut Tidakon maha porsiautai songon nahina tindakon ni dongat tasaha porsian disadok portibion rab mahita mandok au porsia di debata Jehovah au porsia di Yesus Kristus Tondi berbadia. Tapuji matuhata marhite kur amasion.
Tatangion matiting ni huriata di bagasan minggu sedarion. Hurian na hinaholongan di bagasan guar ni Tuata Yesus Kristus, saunari tatangihom matiting ni huriata di bagasan minggon, 5 Minggu 10 April 2020. Naparjulu, guar ni minggu. Guar ni minggu ta sadarion ima di guari minggu kuasimo dogoniti, do topik marparange hobar tuhatani di bata. Napaduahon, jadwal parhobas, situa de borusi payung, marhobas di permingguan arian pukul 10 WIB di HKBP Pospel Cirarap. Napatuluhon, verifikasi audit keuangan HKBP Distrik 20 Sada Banten. Di hari Kamis 10 April 2020 pukul 10 WIB maringanan di kantor HKBP Distrik 20 Sada Banten nunga di patupa verifikasi audit keuangan HKBP Distrik 20 Sada Banten. Napapaton, persiajaran par guru malua dokot sermon guru sekolah minggu. Di hari sadarion Minggu 10 April 2020, persiajaran par guru malua dokot sermon guru sekolah minggu masuk muse songon nasomal. Palimahon, pertengangan wik. Di hari Rabu, tanggal 10 April 2020, masuk pukul 20 WIB di Patupa Huriatama Pertandingan Wik, Ima Naparjolo, Wik Jerusalem di bagas ni keluarga Niamata PBM Nainggolan, TNO Boru Silain, Nabringanan di Karawaci Residen Blok C Tolu nomor 30 Tangerang. Wik Nasaret di bagas ni keluarga ni Amata RLA Siregar H Boru Manalu, namaringanan di sektor Pitu C Blok DG Walu nomor 30 Gading Serpong Tangerang. Di Wik Prata di bagas ni keluarga ni Amata Situa S Sitorus SE PBB Boru Sitanggang, namaringanan di perumahan Medang Lestari Blok B Tolu K10 Sada RT 005 RW 002 Tangerang. Di Pangido tusude ruas ni huriata terlumobi na adong di wik nabe asa riama maddohoti partangiangani. Pamanopon, pelantikan panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan Saresot HKBP Bonang Indah. Di hari Minggu 20 April 2020 Nanaingro di permingguan arian pukul 10 WIB maringanan di HKBP Pinong Permai di Patupado pelantikan panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan Saresot HKBP Bonang Indah. Laos titingoma nagabe undangan resmi tusude panitia naung terpilih. Papitukon iuran bulanan sinasohon tusude ruas ni huriata asarade pasahaton iuran bulanan tuhuriata marhite situawet nabi manang langsung dipasahat tu sekretariat. Pawaluhon, pilihan permingguan, pilihan sekolah minggu, hamoleteon, dokot pilihan bulanan keluarga, boy mata pasahat marhite situawet nabi manang tu sekretariat gereja, manang ditransfer tu rekening ni huria. Pasiahon, perhepengon dokot torok ni ruas naro di permingguan naung salpu boima tajaka di file naung dipasakat huria marhite WA grup manang wik. 10. Selamat ulang tahun. Perhalado rap dokot ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun. Panjang umur goklas ni roka matusude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dokot marulang tahun hok ripe sian tanggal 10 saha 10 April 2020 hata nitu kata si peopota imana tersurat di Kolose tolu ayat 10 pitu
jalanasa siulaon, manang di hata, manang di pabahenan, saluhut naima, marhite-hite guarni Tuhan Yesus. Huhut madok mauliate tu debata ama, marhite-hite ibana. Akka gor-gor na marulang tahun na tutubu dokot marulang tahun no ripe, boy mata jaka di pail, naong di pasakat kuryata, marhite WA group manang WA week. Songonima tikting ni huryata di bagasan mingguon, debata mamasu-masu kita. Mauliate. Naing bagi utama baritan nauli na pinatul hasni na posona uhud papungupulian sada A do sada B marede mahita sian buku ede nomor 248 saleleng ho di tanoon.
Dame nini batana sumurung sian salihu naroha. Lima mangaramoti hati-hati dohot pikiramu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kurian itu hata nomor pungguhitan waing di minggu kuasimologeniti. Hata ni di bata nama kulingi hita apala di bagasan minggu sadarion. Tau kata buka ma buku Bibelta. Hata ini di bata natar surat di Hesekiel Bidu 36 Mamuka mesan ayat 22 Marhaujungan di ayat 27 Ucahama di tengah-tengah tapi uti hukma di hawa kadongan sorom maliduk di sini di bahini dohonomu ma tu pinopar ni Israel sono dohatan ni Tuhan Jahubah dada alahamu au mabahen songoni ali pinopar ni Israel ala ni guar kunabadia ido nani ramunamuna di tonga-tonga ni bangso parbigu akka hasahatam munai jala au ma pabadiahon guarku natibuli naong ni ramunan di tonga-tonga ni akka bangso parbigu nani ramunam muna tahe di tonga-tonga nasida asa tung ditada akabang soparbigu audo Jahuba ninna Tuhan Jahuba ia dung ku parbadiai diriku di bagasak kamu di ado pamuna jala au mabuat kamu sian akabang soparbigu jala paluhutok kudo hamu sian saluhut akaluat jala buanok kudo hamu mulak tu tano munai dungi urasok kuma tuhamu aek akanatio asatung ias hamu urasok kudo hamu tahe sias saluhut haramuno munai lohot sias saluhut gana-gana munai jalale honokku tuhamu rohanai baru dohot todinai baru tu bagasan ati-ati muna jala usatok kudo roha batu siad daging muna jala lehonokku tuhamu roha sibuk jala lehonokku ma todikku tu bagasan ate-ate muna jala au mabahesa asamar parange hamu di bagasan akapatikku akka uhuku pe radutan jala patu pau muna do ima sahat ni turpuki horas malihita saluhutna Kurian itu hata na hinahulongan di bagasan goar ni itu hata Jesus Kristus. Sada si hol ni roha ni dongan na tongod di bagasan para sahiton ima hamalumon ima hahisaron sian parsahiton na pasti di alani parsahiton naeng majalai hamalumoni di hamuak kaamanginang totu macai tinggillo si pareota laho tumangihon mulu adong manaringoti dalan apalagi panahiti rupani songon na aneh hirasoboy ditangani secara medis tertinggillo si pareota jala akka usaha tamain bahkan bodoh honota sian namasuk tu akka nasahat tu masuk akal dohok nasu masuk akal boy dei masa jala buama asa tibu hisar sian parsahitoni pangalahoma naboy tapatuduhon pangalahoma naboy tutu sihol ni roha di bagasan sian akan namarsahit sian namarsahit sadiri manang sian pangalabungi manang donganna buhama tutu asa hisar jala hatop malum sian parsahitoni jalema di hamwa kadongan laos idun naboy taida sia turpukon dia main ya turpuk jami taon nungatung macai masihol
isi masihol bangso Israel di haluaon ala nunga tung macai ngot ala nunga tung macai hacit pakilan nasida natongon di habuangan Babel di hati hai jala takas taboto di habuak kamang songol dia maka halak nang terbuang totuk keterbatasan pangurupion keadaan sangat begitu tadok merupani tidak menyenangkan. Alanino di bagasa turpugon saya direhei do nasida marhite akka perhataan belum tajaha di ayat 20b di dok akka nasida lo habe bangso ni Jahuba jalana bukas sian tanona nina odo bangso ina bukas sian tanona saya direhei do nasida di hamuka amanginang alani rupani i ketidaksetiaan nasida namar tuhaton Tuhan nasida alani ido di pertikian nama cedok dok di hilala bangsa Israel ma marbaga-baga Jahuba marhite turpuk jami taun lau mangalusi sihol ni roha nasida di hamua ka amanginau haluaun na naeng patupaun ni Jahuba dada holan patupaun ni Jahuba hola tu bangsa Israel daw alain ang berengota baliksan naeng pabadiahon ni Jahuba do guarna siala naung direhe-rehe bangso parbigu guarna di tonga-tonga ni akka perdalana ni pabadiaw guarna nong gabi ramun rotak di bangso na asing ala pangalahon ni bangso Israel do ala nido Roma trupogon di hamak kaamanginang songodia do tutu bangso i lau mangalapati asa unang gabi ramun hata ni debata asa unang gabi ramun nang goar ni debata di bagasan padalalan minggu luna ala ni lao patigorhon pangatusion nalilui di hamu ka amanginang ala memang dirajumi nasida do akan masa di parnguluan nasida ala ni nasida do ubain namar pangulagi debata dia kahajaton nasida sasitong na daon dan na ala ni nasida asa ro debata mangulahi rohana marpangulahi debata dia kahajaton nasidai alai ala nunga diramuni bangso parbegu goar ni debata habe dang ala ni i di bagasan trupukon didok ala ni habadiau ni guarna do debata patupaho papainon nai HP hala Israel sendiri diramuni nasida do guarni debata di tonga-tonga ni akka bangso parbigu ina kita beren di bagasa truk nata jahir lampatan na diramuni dipakai nasida do guarni Tuhani tu akka pangalaho nang hinariko ni haportibion dipakai tu hisap ni daging do akka hagio ni haportibion di sarana hisap ni hisap ni portibiodo tujuan na alai dipakai nasida do guarni di bata asa porsia halak jalabui hagio ni daging nai boy tersalurkan boy di peo hidupan na tarimas di bata di babahir nasida di hawaka amanginang asa tarimas pe debata tu bangsona dalan ni debata do ilau pabadiau guarra nasutibuli naung ni ramunan ni bangso ni debata di tonga-tonga ni halak parbigu hurian itu hatta mulununga di parbadia debata guarna mulak ma muse rohan debata tu bangsonai laho patureho bangsonai muse mulut tarimang rimangi amanginang taboto ma sainabuy do oromon ni Tuhani rimasna molo adong akka hahurangata salinai molo tarimangi trupukon taboto ma sainabuy do oromon ni debata rimasna mulu adong akka hahurangata alai baliksa tarimas do Tuhani molo taramuni guarna dia do pani bangso parbigu lo tajah dia ayonomi torang dibadis alani molo taulahon na mga ramuni guarni debata marhite na mamakke guarna tu dalan na sopatut dang tarorom ni debata rimasna sadok ikorodo panguhumunna di tonga-tonga ni
padalan ni ngulu ni bangsoi. Ido asa tiki marguru madua hita na jului patiki jelas dui di patik kotu hita. Dan jadi dohonong guaran di bata yang go iya. Molotuk tarimas petuhani dada laho pasobu muruk. Hira jol mana muruk rupani i molo muruk jol ma jala tarimas gaya makorhon muruk nasomari pola do. Na holan pabuas na diroha. Alai di bagasa rimas ni Tuhani berengot tadi son ima gabi sadadalan doi laho mangurasi dosa ni bangso nai. Marpangulahi do musirohai di batalau pature-tureo bangso natakang marrohai di hawa kaamangina. Sada sitiruon ni hitajol madoon. Dia mai asa mulutung muruk pehita unang maholan laho pabuas mahop ni roha. Alai ikon adong do dalan laho mapuan tunadengga di akka na humurang. Ideng do ngonon na. Jalamolo dinamuruk pehita unang maturus di bagasan mohop ni roha. Ikon adong do roha marpangulahi jala marpamuati song na binain di bata tuhita jolma. Ido nang do ngonon na hurian itu hata na mabigi jamitaon. Hurian itu hata na hinahulongan ahado tutu nang berengota ditrupuk sadarion na di Papua di bata tuhita. Papua marhiti aek natiyo idok nakki di si adong pangurason. Ya. Adong pangurason marhiti pangurasoni didok urasoni di bata bang sola na takkangi na juk madawu turusa di gana-ganan. Durasi marhiti aek natiyo lapatan na di patiyo marhiti aek na di parbadiai. Di bagasan aek ima mia guar di bata na sun badia jalan na tibul. Ido bolo aek padidioni. Aek biasa dui. Alai ditikki aeki marasaur hatan di bata di sido. Adong kekuatan waso na memang nunga diuras di bata, nunga diparbadiai di bata. Marhiti aek natiyo jolmai di tonga-tonga ni akka pangalaho narotaki. Alani dio dolo turpukodo musemolo naumia do todi ini bagasa jolmai parbuhe holon nima akka parbuhe ni todi di bagasa ngoluna ngolununga di parbadiai ngolununga di partodihon gabe tarbai jolmai ma lahu mangadadoti manang patupahon akka uhum dohot patik ni ribata. Hurian itu hatta molo didok mangaradu di solapatan na mangingot dang holam mangingot alai di peok jala makanguluhon jala idu napta beneng molo didok mangaradu ti ikod do di hanguluhon jala di pardagi kod akka uhum do patik ni Tuhani idu na kon di akka inat tanaki punguan ina Debora di jamita nasida gabe ibaru mahamu dung lalu samu jeneng Debora hamu nakin makata honi gabe ibaruma hamu dung muba ido gabe ibaruma hamu dung muba pikiramuna dang didok gabe ibaruma hamu bolo nunga dong hepengmu gabe ibaruma rohamuna bolo nunga sikok paso-paso tu hamu alai dok gabe ibaruma hamu dung muba pikiramu asasani nang berengota bohado tutu nang padalan ningolu taon bodoh hita say merdana di tonga-tonga di pada ningulu taon alai pikirata partodiota maralo hati-hati tu pusu-pusu maralo pabahenan nang tu hati-hati dohot tindak tanduk anggoon parkurata mo hirana subuh berbedai ma roha pikiran hati-hati pelubuk ntaroktok do akas sunedesis nasa sitongna bahwa sunedesis itu selalu mengarahkan kita kepada hal yang benar. Alanido trupokom mandok hitan di minggu kuasimodo gini tio. Bahwa hadok hita songon poso-poso naik baru tubuh didok nakit di hatani trupuki di jamita pertangyangan nata BG songon poso-poso naik baru tubuh nawasan disusu natama. Duduk di pertangyangan di hari Minggu nasalpu di pertangyangan ta. Ahado nang dohonon na bolo di guari minggu sadarion kuasimodo giniti. Na pola di gobarhon taringot tu poso-poso. Satu hita haro poso-poso ledak kaya taringoti. Paling go dokumen na. Masa pola di gobarhon di hamwa kaamang
di bagasan poso-posoi na baru tubui uasan disusu natama air yang murni hatani di batama ina honda di si nang berengotas ada poso-poso di hamwa kaamanginang tergantung doi tu natorasna tu inangna tu nahumaliangna. Ta coba jo kabang bulang poso-poso aka pahuputta doaeng kita majamot torobanya lang nagtacoba te tabain rupani tu dodok nai dodok lugar rate tabain rupani SKM manang asupan gizi marhiti susu di lumdokani diocok bo rok langsung saya coba jo di sidang susu di bek kita ka abangina tabain marupani jo tanok majo racun mematikan ocobon nadi inumon nadi inumon na asibotoy manay rupani manang ratsu de manang susu de manang jus de tangi botoy alanido tergantung go poso-posoi tu na magjaga tergantung do poso-poso itu naturasna apa yang dia berikan pasti dimakan artinya manang mate nang mangulu ketergantungan ini yang dohon na bolo di minggu kuasi di mulo ginito di hamak kaamang naing masongono hita akan laporsia songon poso-poso bahita dia dopa ni bata nawasa dihata ni dia bata amin ya jala marsigat tung tusima ngoluta akan laporsia ala beha di bangasa partikianon nunga sudehita parbarita nauli sudehita kaamang mau lihat majaman digitalisasyon ini ternyata yang dikatakan borhak mahamu satu lihat portibion ternyata mengetahui secara tidak langsung ka amangina ay marhiti jari-jari tahun ngata pasahat nuasar berita nauli satu ujung ni portibion malang di dia penongatai kita perwat kita berikan firman Tuhan untuk dia sesaat mendengarkan firman itu dengan sungguh-sungguh alai mabiyarau kita bihado holanna ma perwat kita alai hatai dak tahangudu girgir lo nang jol masongone sa songon na hiba rupani kan do tu padita be dibayang firman oman wae do poso-poso be nuai ngama be firman tidak ada yang salah aleng dohno tabaro tahangudu di itu nagabi persoalan itu nagabi pertanyaan di hita nuai bagaimana kita menggumuli firman ini bagaimana kita songon poso-poso nak marsigatung Tuhan tani di bata sonya tadok rupanya kaamangina mono jolma di tengah-tengah di portibion asa hatani di bataipe mergogo manian lahu bau-bau rohata ideng dohononna unang iya hata upasai terlopak gutu bagas rohata ido asa bolo mangapuli hita sejuk-juk do hita dope madok ibadah apara imate lae itu made itu pariban son hatan di upasaido udang dutulus-tulus saya song lima hira bakul lo pehita mangaluar rasa sibak udap tahun itu dah son hatan di bata nah tersurat di Lukas ada ayat 77 bla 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 mari kita coba mau jatuh hatan di batai marsaur terus di bagasan perdalan ninggoluta asa ditubuhon padua halihon merhiti hatan debata diok dakit disi dilahirkan kembali di mana kini lakon dia ka parede rupani gabi ibaru mahamundu babi kiramuna alan itu di hamo ka amang dang adong ditadah gabi pi padidion nasa pitulu halu patali lorobia ka Pentakosta aliran tuhita tak gabi tadi dirupani tabenamkan ala sada dupa didion sada du Tuhani nunga diuras ibana nunga dipamasuk rap tertanam rap hehe ibana doho Yesus Kristus hatanya di bata song di pangkapon nakina niuluhon ni amata situa PR siahaan buharu tutu hita ka amangina di bagasa pada ninguluton boleh dok nak marparange hobar Tuhan di bata ini menjadi pergumulan kita bersama pergumulaku di song upadita song parhalaro situa calo situa lang hita karuas wahado tutu macari kokdo di hita halak batak pertalian manang permergauni
Ido. Alanido halak Batak natikos ima nama boto pertalian garis keturunan. Asa unang gabi si parekelo di mana. Totu macai bagak macai ulido di hamaka amanginang parmargau ni halak Batak ima gabi hadirion eksistensina iboto dia do parhudulna iboto lo songol dia imana mangaruruti akaulonna macai bagak macai uli macai leket di garis parmargau ni alai nang ototta parmargau tai marujuk kita seperti bion marujuk gusaluhuna alai nang pasahat di batatu hita di hamaka amanginang dia mai maca rekod do pertalian ala ni parmudaro di ngulu tahun. Alai apala nak situhuna taingok ma dau marga do pertalian na pinatupan ni bata di ngulu tahun. Imana perkhawatian tu pertalian tu de bata naruri saliling-lilingna. Itu na utama. Alabia nang ingotota sia turpu episteli di minggu kuasi mode ginition. Saluhut na dong ditanod di hamaka amanginang lano salpudu saluhutna. Alai tanpa kita sadari yang manginang sahira na mangulu hita saturus dari portibion ala boha ala tahilala dan apala sikop ngelut tahun ujungnya dan tahilala nalausal puluh saluhutna ujungnya nakin martabura ma akadusa do akapangalaosioni hirasota boto na adung do tikina segala sesuatu yang di bawah kolong langit ini ada waktunya. Kurian itu hatalani hidup nakinang di bagasan episteli mana hama di pangujunan. Ragam doa ka amanginang nama nosak bulutau. Manosak dohita di bagasan perekonomian. Manosak dohita ka kebutuhan-kebutuhan yang luar biasa. Manosak dohita di aka pariana konon. Manosak doaka di bagasan keluarga na memang boy menjadi pergumulan kita bersama. Manosak dodita ke kebutuhan-kebutuhan di huriaon. Ya, manosak dosa lu naka amangina. Alai molosotaleum molosotamereng doi daus tujolo bodoh hita masih pasubuan. Nang di rumah tangga pesongonido. Nang di paranak kono pesongonido. Nang di huria pe amang bodoh songoni. Ala gudang dosia tonga-tonga ni hazol mau na rumikot mangalului ngulu ni pardangingon sopola di sareho beng ngulu partodio jala hubuk kuno nakijami taon tu jamita na mekmet di permingguan prarimaja ala bagi nakijamwalu masuk nasida do sekolah minggu bahwa udok tu nasida akan nakota na luar biasa ya ka prarimaja bahwa prarimaja ini akan kita tutup. Tidak ada gunanya praremaja ini jika memang acaranya begini-begini saja. Hutum, marende, hutum, pepistel, marende, baru jamita, baru bandurung, pelean, baru pulang. Nah, jadi bagus ini disatukan dengan ibadah sore atau ibadah jam 6. Neng dong orang kusi agak muruk dulu sih, agak tarimas dulu sih, alai membuat tu aka baru masih dia mubah. Ternyata tadi sudah terus mereka disuntik oleh guru pengajari aka guru sekolah minggu kakak. Tapi orang Malaysia ka amangena. Ternyata muruk rimas ni batana kin ala nunga di rumari guarna. Hita penak kina taruh di si bodoh hita tarimas. Bodoh hita muruk alai muruki di bagasan nama pun hai baruon tu nasida. Tang nama buat tu hamakuan. Di sini nang manat kita di hamaka amanang berengota. Bodoh muruk di tonga-tonga ni rumah tanggai alai bereng muruk nabohado. Tari mas di bata di bagas joro di hamakama. Mulodohot ditara ujui di nomor di bayan bagas joro par 33 mungkin pontang panting do hitaraisi marigadi bahkan terjembab ala ni rimas ni di bata laho mamereng pangalaho ni jorma. Nah, baik di pertiga-tiga panukaran ni hebeng di tengah-tengah di bagas curi. Aleng otota. Muruk pede bata, tarimas pede bata berbeda dengan manusia. Tarimas pede bata alai tarimas di bagasan hamulion. Terkontrol doropani rimas nei. Muruk di bagasan hamulion. Nah, tapi ruas ni huria hagabi pebo nang indau. Macare do berengota tu masa depannya kena kota. Nang kita be di hamwaka amanginang asa tong
marsaro hita di hata di bata. Nagabi kikuatan di hita na ngarung na asing ka amangina. Nagabi buhay nuni ala memang hadiriyo ni di bata di patuduho de mardohan audo bonana do ujungna. Ala ibana do bonana do ujungna di bawah museng asin ni rohana ipe rodi saling liling na do. Mulusong ni do hape buhama au songon kepala rumah tangga. Buhama au songon sahalak ina di rumah tangga. Songon nang au songon akayanak ko di tonga-tonga ni keluarga. Ala hidup nak di bagasa turpu epistel do jamiton. Saluhu na do hupai baru. Saluhu na do hupai baru. Namar lapatan akka amanginang. Di tonga-tonga ni padalan di ngulu tahun. Rolo tu hatta laho pay baruho kita di bagasan nakin akka pangalahota akka pabahinata nagabedunga di uras nakin markite aik natio markite padidio na badiyay asa unang anong be mangaramuni guwar ni di mata alanido dikimet rahita jujud do tanpa tasadari dinahaguad dongata buru hita na juli madok yang anu mabutiwa demi Tuhan ninda. Hape warin di batanakin dang budo hono ni dinasaturi dalanna. Kola dipuji-puji do hono warna. Alai mulu memang bulu song unido karimas di bata. Umonda do song bangsa. Alai mula hulak dorohana di hawak ka amang. Di tonga-tonga ni padalan lani siano mabutota Yesus do na idokna hata di bata. Na tolap patubuh jolma pardosai padua liu. Kita mai jalan tardidi hita ka amangina alani unang taramuni be marhiti akka pangalaho marhiti akka pambahinata natalapati noni sudah mencoreng nama baik Allah di tengah-tengah bait sucina suku madirim akka amangina nungotak midien waeng hatanya di bata tajom di bagasar roham sotung durupani akahata ni jamita naung pinasaha ni akanaposona marhiti akajamita na pinasaha niya kapunguan kor lasongoni habang dang anong marlapatan ido asa ido akka amangina anggu jamita niyan dang apala tabu manebahi do jamita alanggu ede nakibah tung malopok tung macetabu do pakelalaku itu terbukti itu firman mampu lahu menggugah songon pudang si dua baba kita besong ni maka amangina arahan motivasi asa merhiti kahatain di batape nang dohonota naing ma jamot hita naing mata araw ngulut taon nakin songon poso-posoi saya turus ibana uasan di hatani di bata mulia tema dia kapungan kurate jalai do honok kama kita narotu gari jaon tang nalau mesia lusa mulu hatani di bata haluar tu son taksi bahasottai bigi adong dapokmu takut ya alana wa nai labung mipi terganggu 20 muru mul na labung mipi terganggu di bulu samar hata-hataku jangan permainkan firman Tuhan asa di sido hita mulia tema dia kadang aku punga nama naung rupani bersinergi na tapi rakulah botoro ketua dewan kuinonia na tarisada lau mangulu nasida alamat terprogram iku mangulu pertanyaan kami di Cirarap ya itu sangat luar biasa bagaimana kita merapatkan barisan supaya bagaimana itu juga punguan-punguan itu dibuka dengan firman Tuhan. Lagi pertanyaan saya mampu dope firman Tuhan ini laho mendobrak laho memperbaru kita itu menjadi pertanyaan dan ini menjadi pergumulan. Puji Tuhan dia kahuliat tanah sareseton sangat luar biasa do perkembangan. Jadi do babaku tu hita ka amanginang terlebih dianggit tanah meti. Ini menjadi khotbah yang hidup. Wah, mampu nasi dia diarahkan. Pos pelayanan Cirarapi. Nah salilingo di botol hamu ka amanginang. Kulihat apa ni paporsedo marsabureta Indonesia. Marsabureta dalam arti sampai seminggu tuan rumah lahu menggelar tikar, lahu menjamu punguan ama bulu sapungan kurna romuseng
baru diakonia, perheladu, ulu sampai 5 hari menggelar tikar. Tentu alanima di hama kawang buah hama asa konsentrasi nang gabe nasida tertata dengan bagus. Ujungnya gabe dihuto masong kita hahana. Borhak ma perhaladu, borhak ma diakoni huria, borhak ma punguan ama, borhak ma punguan ina. Bolo adong siya punguan inay kebetulan anggotana lau pasahaton aka ADRT ka anggaran dasar berikan. Tuk sabas tu pakilan nasida. Kebita bu udah biang penditeran ibair to. Ujungnya tong napa dua kon Allahu berek kami sian sudut hatan ini bata dohot tak pula balgado pihuriai kecu baru pani mendesain uhado nasida fokus di hajong-jongan di bagas joro, fokus tu hajong-jongan di bagas joro, unang sampai adong di proses pajong joko bagas joroi maralita di bagasan. Ujung na buah selesai seksi-seksi kita putus langsung, tidak ada seksi. Alamemek do behamu, marsia jaro behamu. Tu sabunga dosa setong na maruluan. Peliamuna pe tu sabunga dosa setong na aturan. Alai asa baje-baje di bemai atau buat apa ditanami. Indak kadang kata perhala dua karuas ketika rapat huria. Alamemek do huria tahun. Dan apalagi kau banota akan seksi-seksi nai. Las punguan kurima hamu mangarahut sudi aka punguan ni parupuan. Hamu aka ama, hamu masudi mangarahu punguan ama. Ternyata sukses aka ama ngina. Di sidang berengota, anong sada tujuan sa berengota, totu berengota dui sia sudut hatani dia bata. Unang berengi sa sudut kepentinganmu. Unang berengi sa sudut kelompokmu. Unang berengi sa sudut sesuatu di pusu-pusum di hati-hatem. Hancur doh wanonisi. Hancur doh huria nasongoni. Alai berengota. Sada si tujuan, pandang si tujuan ini pekerjaan Tuhan. Mati. Ulo songon nagyo pakilata mekles atau kis bulu saya jo udok anggo hai pedito kan pangulan di huria matlauro kami. Matlauro kami paling kencak kami 1 tahun 2 tahun naik atau 3 tahun mungkin atau 1 tahun atau setengah tahun bisa jadi. Aleneng berengo budu pelita situ rusi. Berengo budu imana berengo budu situ berengo budu kita pembangunan ini jangan. Kita harus melihat masa depan gereja ini, masa depan anak-anak kita yang memang mereka harus ditata dengan baik. Bolong naik, siang naik hita. Dak tapak kitikina sangat luar biasa. Mangaredu dia kada denaki. Anggo hita dok ka mangata boto kan. Ai si mehita nuai ngakana toraso. Ngata boto ben nuai songo dia do nang akapada linggulu tale baru akada namek meti. Itu yang perlu kita selamatkan. Secara resort kita sudah baik. Apalagi anggita namek meto. Ala ni do bolu tuak kami bulanan yang roon kunjungan kasih kesehatan alana natikin ngalaon napa subuluk tate margati manobino margati kodia kita manobalik tu batu luhur ya punguan-punguan harus berangkat ya dan lau berangkat kita gay marjamita mai hita disi onang lupa hita menuduk ke tangat batu nasida hidup artinya dang ulak kata benuaing ang ulak kata do isi bebu do si pelibiku bibu do bakal lebih hebat si pelibiku mangalean aledak si pelibiku hita yakin do daw ale aka alak ni bata nang diuras naki merhiti hata ini bata nang terdidi hita jalanungan di pai baru hita ka amanginang di sondo berengota begitu luar biasa nikmatnya Tuhan di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita manang dia penuang sahitmu ka amanginang kono boto sa sahitmu manang sahit hati-hati ho manang sahit pusu-pusu ho manang na sahit roha ho manang sahit di bagasan aka parumah tanggau nanang dohon di bata nunga diuras nunga diparbadiai alani nunga diparbadiai hita ibaru mahita di bagasan saluhu nai menata kembali untuk koni halak bataki pupardorpi tudenggan danina asabuha bahwa bait Allah tubuh Kristus hita media kaamanginang sehingga kita semakin luar biasa dipakai Tuhan. Amin. Sudah mahita dipakai Tuhan kaamanginang. Nagabi parkur kita huruf lutiki tahun profesionalisme on. Mari kita menjadi parkur yang membawa berkat mah. Ya. Nagabi parhaladu kami patkon nami matohonan nami sadenggan dengana. Nasongo padita au nasatolak ni guguk ku pasahatok ku do resoto. Lasisido konokku nang botota ropani au amanginang
nang perdita ni bonang indah perdita ni resort munang indah dua artinya ikurarutan dosa luhut boleh sebere kamu besok kami berarti nabor hak do kami madulu akan meti sa tabo to akka aturan tabo to akka pertording ni akka ulaw tutu si ol ni roh hamula diete jadi du perdita na berarti berarti itu bagaram puji Tuhan dan itu juga terlaksana dengan baik akka calo situ ape mataririt di bonang di Cirarap madongali parupun na sade puji Tuhan melkiti katangyak tadi sehingga mereka ingin melayani Tuhan naturanna agak mau lihat do amatai mangokukon mangudukon asa di leon inatai gabe parhobas ngabiamang waktu si baharo yang pendeta ulua doa parhalado ima alusima ulu mau gabe calo situ turina luar biasa dan game mal rupani ujungnya termarko sa gajang ma alabea nunga adong mangarado tinakin aka ulaon perhuriau di tengah-tengah ni huri hita pihak ka amangina tapasaha makan abusi pasaha tota ya panitia pembangunan do panitia aset totu marabok dope dia mana lehetna dia mana dengganna asa boy tu tapakke naung di pasaha tu hatta tu huriat tahun asa gabe saluran berkat ya na adong diho pasaha ma asa gabe marbungaran hata ini bata meriteho menuju penyalipan nunga selesai mangina ngabodo konomu di tongan ibagas doh dua tiki membangun sekretariat doh na jului membangun gedung sekolah minggu marhite na ulio tiket 2 itu sangat luar biasa dalam ni panitia di Hawaka Amang berarti semua harus menopang Idu hata ini baton nang ngadi uras sita, bulu nung ngadi uras sita marhite ay natioi, patarida ho maparsitutomo. Amen. Pas tabaida ma, parsituto ka manginangate. Idang do horonna akan di uras di bata. Ibatarida ho de marhite ka babahenan, baik di rumah tangga pe. Nunga dipilih di bata ho gabe kepala rumah tangga kepada ibu soribada nang akada dadak beda tonga-tonga ni huria. Di tonga-tonga ni bagas jorona meti. Ala ni gok asini roha do hasitonga do debata ngorhak mahita ala nunga tajalo pangurason na siya debata marhiti aik padidion jara dinaung dididi rohatta marhiti toddi ni debata di pasu-pasu tuhatta mahuriana di pasu-pasu tuhatta mahita aka keluarga ganupan aka amanginang asa di sido hita mamereng las ni roha ulopolop na siya debata kuasi modo geneti songon poso-poso na baru tubuh nawasan di susunatama di hata ini bata kadokta katukoma rohatta pikirata todita tu debata nagok asini rohai amin martangi yang mahita ali Tuhan pardinggan basa na toktong madungani hami satu baga seperti kianon dilas ni roha nami naong tutu diarahon di gorga hatami hamin waeng hati-hati doho pikiran nami asamar parange hobar tu hatam mahami ali Tuhan tutu gudang do nama nosak roha do pikiran nami itonga-tonga ni keluarga itonga-tonga ni ekonomi nami itonga-tonga ni akka hubungan di dia pihami Tuhan ulau na pinasahami tarlumobi ng huriam gudang do tutu nama nosak roha pikiran ng todi nami alay alanunga diuras hami Tuhan marhite aik natio padidio nabadia inarap heherap tertanom hami dohot ali Tuhan hubatari daw kami may dibagasan na kaparsitutun nami sama poso-poso na baru tubuh nawasan di susunatama tuhoma Tuhan kami tutu margaptung di tonga-tonga ni sudi akka keterbatasan nami jala di sido kami Tuhan namandok mau lihat itu kok boleh di luar sobe kami Tuhan di bagasan akka parsahiton tong dohon na ima uliate ala utad da kami naku asiro hado holi Tuhan di tonga-tonga ni na huway kami akka parsahitoni jala ni soma kami Tuhan manangyak ko nakaruas ni huriam na tongo di bagasan akka kepemulihan di akka nahurang hagipason na terlumubi may nahubiki kami nahucaka kami di tikting sadarion ima pardi hutan na posom inang nyonya era tabunan inang buru opusunggu pemulihan songon inang
amang ertarihoran boru seringo-ringo nonya tesiut tohang boru siahaan amang RJ hutagaul sian wik Efrata songinang pardihutani naposom situaji sinabila inang boru simamora tarlumobi nang rap haminuai merminggu marsobat oleh Tuhan sekretaris Nuriam sadari onang rap lohotami amang situa saragi di bagasan aka parsahiton jakatik kinasal pujalanunga dibukbuk oleh Tuhan aka sahid di pamatang nasida alanima Tuhan sulukoma tangammu sunda badiai mamasu aka ruas ni huriam dari bagasan pemulihan na tongod dobe di pihak di bagasan puduban na narap lohotami nuaing merminggu sadari marhiti live streaming on tutu hubasan nami do Tuhani marhiti aka permingguan obo nasida tong rapak dohotami halani di hawaka ruas ni huria narap do nuaing di bagasat tiko marminggu na piak di purumanna paso-paso ni Tuhatta doho paso-paso ni Tuhatta do ka ubati ima akadala malun hamalu modiho alane marsigatung tuhoma nasida ali Tuhan asa toktong di persaulihon asi ni roham na sumurungi ali Tuhan di simahami tong madok mauliate di huriam naong marningot akadenggan di basam di ulang tahun hasosorang tupur tibio dohot di hajong-jongan nehot ripe totu sakulu saluhu nali Tuhan asa tuho mahami lau pasahaton akka di puji-pujian dohot hamuliation ni rohanami di nasaresot bonang indaon toktong mahami Tuhan masih tuguan masih paingotan masih urupan diaka ulaw naborati asa sada do si berengon nami Tuhan di tonga-tongan yak kapakubasyon nami dang ulan ni jorma na hulahami alay ulaw mudo ala ulaw mudo le Tuhan pargugom mudo hami sudia kana posom rap aka ruas ni huriam naung dito doho gabi ruas ni huria hakabibi bonang indaon alani maborkat mahami Tuhan lau makubasi ho marhitiak ka kebaktian wik na adong sipatu paun nami di huriamon di Jerusalem Nazaret dot Efrata dao aka pelantikan na sipatu pau secara resot di huriam HKBB binong permai asa borhak matong aka panitia patuduhon parsitutuoni mangarahut sudi nasareseton dengan jala dengan di bagasan aka ulaon naung pinatupai ali Tuhan pardenggan basa na aka ruas ni huriam naung pasahaton aka pelean tuadupam baik di aka ulaon marsasada songoni nang akka pelea sipatu paun nami lau mendukung proses niaka pembangunan do pengadaan aset nau pinasa milik Tuhan kupasahatai masa tolap minggu nami ala postur hanami Tuhan dia kapasitutun nami terlumuwi di pangurupion dohok di tangiang nagok mai Tuhan pasu-pasi pasahatomu las mangaraduti akaya nakon nami dan nami meti di sudina Tuhan radedu di jolom molo nunga tong hami makilalahon na di uras ho hami Tuhan marhiti aik na tioi jalau batari daw kami mai gabi ibaru marohanami di bagasan akka parsitutuon na mamulin ato hupaporhat mali Tuhan akka ruas ni huria makana posom di bagasat ikut tulaon sa minggu di jolanon asa porhat na sida di bagasan las ni roha porhat na sida di bagasan akka pakrimon porhat na sida le Tuhan di bagasan asidohot tolong ni roham na toktong madongai na sida na tabi gok akka na manosak gok akka galubang na uhalupihami alay sahat di ujungna sahat di labuhani pasahatom ulupolok do akalas ni roha imahanguluan na saliling-liling na paso-paso nga Tuhan nakapunguan korna adong di huriamon asa totong marsitutu na sida Tuhan paradihon akka korna marhiti akka ede kabi jamita na mangulu na bigisa asa unang lasong ni akka pamujio ni alay gabi jamita na mangulu may di pangaradyo na takngas asa parjolo may huhanguluho kami akka jamita na hujamita kami marhiti akka edi puji-pujian atuhoro Tuhan puji-pujian hasangapon hamuliaw sa truri saling-ling na borkat mahami Tuhan di bagasan panggongkomyong kuasi muluginiti songon poso-poso na baru tubuh na wasak kami Tuhan dihatami hatamima na toktong nagabi
penunjuk ke arah di kami. Pinuji maho Tuhan, olah nyosat rolo oli saliling-liling. Mertua mana tu mangihon hatan ibata jala no piopsa. Amin. Hurian itu hata tapasaha ma pelian na muli tu adu panibata palian na paduahon songoni nang pelian khusus imatu pembangunan ni hurian itu hata. Tapasaha mai tikina maredi hita Tuhan pai ma ngulukon.
pilihan na tapapungot to adupan ni bata martangi ang mahita. Ali di bata namin na di banuagi tiyang. Kodo hararuan ni salugot silolehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutos. Kupasahat hami ma siya na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Siya jalo may gabi uap na khusus di julom. Pasu-pasu may jalaramuti asaho parhase ang hami pilihanon. Pati bulukon harajaw mo. Itong-atongan ni Kuriam dohot ti portipion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Salam hutad na hami gudang ni silolehom itu hami. Asalam girgir hay madok moliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Saya pinarbadi makuar mo, sa Roma harajon mo. Sa South malamo ni Roham di Banua tongaon song na di Banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siya pari. Sa sama dosa namin songon panesa namin di dusa ni dongan na mardusa to kami. Unang hami tugihon tu pangucunan, palua mahami siyan pangako. Pasu-pasu siya tuhata. Di pasu-pasu jala diraboti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasau rohoma damena tutotim. Kurian itu hata, sono maju ka salah perkhorasata teh, cong-cong mahita ka amanginang, anak kami remaja na poso bulung. Kurian itu hata di hama kadamang dainang sudi hita ada roli bagas curoon, pasata mima mauliate kudang di harota di hawa kainang amang sudi hita, sudi hami kaparhuas. Nah dipakai tu hata lau makubasi huriana, pasahato tu hamuna, di bagas atikon hata mauliate dohot. Selamat hari Minggu mari hita salihutna. Tuhan tama masu-masu hita. Horas, horas, horas.